Evo te pivo nam, evo tebi isto. Pa me paraju! Hoću pivo! Daj! Malo bro, pal malo. Hoćeš? Ovo, pušenje ubija. Pušenje uzrokuje začepljenje arterija i uzrokuje srčani i moždani udar. Pa pička ti matra, kaj će mi to? Kaj će mi to? Kupi to, to je malo! I remember years ago, someone told me I should take caution when it comes to love. I did.